Rom 3:25, Rom 3:25. Ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawhmaisakna a ngah uh hi. Rom 3:25, ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawhmaisakna a ngah uh hi. Rom 4:5, Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mimawh kim lai midik hi ci-in sang ahih manin, amah tawh kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupisan hi. Rom 4:5, Rom 4:5, Pasian maipha ngah nadingin nasepna suang loin upna suang mipa pen Pasian in mimawh kim lai midik hi ci-in sang ahih manin, amah tawh kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupisan hi. Rom 8:37, Rom 8:37, eite hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Rom 8:37, eite hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Rom 1:7, i Pa Pasian le Topa Jesu Khazih in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Rom 1:7, i Pa Pasian le Topa Jesu Khazih in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Rom 5:5, Rom 5:5, Pasian in eite tungah hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Rom 5:5, Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Rom 10:12, Rom 10:12, Topa pen mi khempeuh Topa hi kim a, ama kiangah a ngen khempeuh tungah thupha tampi tak a pia hi. Rom 2:7, Rom 2:7, pahtakna, minthanna le hin tawntungna deihin a gamtat hoih tawntung mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding hi. Rom 4:24, Rom 4:24, sihna panin i Topa Jesu a hingkiksakpa a um eite khempeuh zong i upna hangin mihoih in hong kisang ding hi ci-in eite adingin zong a kigelh ahi hi. Zokam version sungah, misite lak panin i Topa Jesu a thokiksakpa i up leh tua upna mah eite dikna in a hong simsak ding hi. Rom 5:8, Rom 5:8, ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmah thu hong lak khin hi. Rom 5:8, ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmah thu hong lak khin hi. Rom 13:14, Rom 13:14, kidal nadingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte silh unla, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading hun omsak nawn kei un. Rom 4:25, Rom 4:25, eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite kipawl theih nadingin kihingkiksak hi. Rom 4:25, eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihingkiksak hi. Rom 6:22, tua ahih manin tu-in sianthona na ngah uh a, a tawpna ah nuntak tawntungna na ngah ding uh hi. Rom 6:22, tua ahih manin tu-in sianthona na ngah uh a, a tawpna ah nuntak tawntungna na ngah ding uh hi. 1 Kol 3:7, 1 Kol 3:7, khaici vawhpa le tuibuakpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian a thupi hi bek hi. 1 Kol 3:7, khaici vawhpa le tuibuakpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian a thupi hi bek hi. 1 Kol 9:25, 1 Kol 9:25, amaute pen a kisia thei pak a ngah nadingun a hanciam uh hi a, eite pen a kisia thei lo i ngah nadingin a hanciam ahi hi. Amaute pen a kisia thei pak a ngah nadingun a hanciam uh hi a, eite pen a kisia thei lo i ngah nadingin a hanciam i hi hi. Zokam version sungah, tu-in amaute in a kisia thei lukhu ngah nadingin tai uh a, eite i hih leh a kisia thei lo lukhu i ngah nadingin i pumpi a ki-uk i hi hi. 1 Kor 15:4. 1 Kor 15:4, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. 1 Kor 15:4, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. 1 Kor 1:25. Pasian haina pen mite pilna sangin sangzaw lai a, Pasian thanemna pen mite hatna sangin hatzaw lai hi. 1 Kor 1:27. 1 Kor 1:27. Pasian in mipilte a maizumsak nadingin mihaite hong teel a, mi thahatte a maizumsak nadingin mi thanemte a hong teel hi. 1 Kor 6:20. 1 Kor 6:20. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. 1 Kor 6:20. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. 1 Kor 5:21. 1 Kor 5:21. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. 1 Kor 5:21. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. 1 Kor 5:14. Mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a si ahi hi cih ka um taktak uh hi. 1 Kor 5:14. 1 Kor 5:14. Mi khempeuh ading mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a si ahi hi cih ka um taktak uh hi. Zokam version. 1 Kor 15:22. 1 Kor 15:22. Adam tawh kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrist tawh a kizom khempeuh zong kihingkiksak ding hi. 1 Kor 15:22. Adam tawh kizop manin mi khempeuh si a, tua mah bangin Khrist tawh a kizom khempeuh zong kihingkiksak ding hi. 1 Kor 7:23. 1 Kor 7:23. Note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un. 1 Kor 7:23. Note pen Pasian hong leisa na hih manun mite sila suak kei un. 1 Kor 4:5. Tua ahih manin a hun a tun ma-in kuamah mawhsakin thukhen kei un. Topa hong pai ciangin a tawpna thukhenna hong om ding hi. 1 Kor 4:5. Tua ahih manin a hun a tun ma-in kuamah mawhsakin thukhen kei un. Topa hong pai ciangin a tawpna thukhenna hong om ding hi. 1 Kor 7:31. Hih leitung nate a zang mi in zangkhial kei hen. Bang hang hiam cihleh hih leitung nate beibei ta ahi hi. Zokam version. 1 Kor 7:31. Hih leitung nate a zang mi in zangkhial kei hen. Bang hang hiam cihleh hih leitung nate a beibei ta ahi hi. 1 Kor 15:32. 1 Kor 15:32. Misite hinkikna om lo ding hileh zing ciangin sikha ding i hih manin i duhduhin an ne zu ne in nuamtakin om ni ci-in paunak a om bangin gamtat lel ding ahi hi. 1 Kor 4:20. 1 Kor 4:20. Bang hang hiam cihleh Pasian ukna thu i cih pen kampi bek tawh genna hi lo a, Pasian vang tawh nungta in gamtatna ahi hi. 1 Kor 4:20. Bang hang hiam cihleh Pasian ukna thu i cih pen kampi bek tawh genna hi lo a, Pasian vang tawh nungta in gamtatna ahi hi. 2 Kor 4:6. 2 Kor 4:6. Khuamial sung panin khuavak tang hen a ci Pasian mah in Jesu maitang a tangsak Pasian vangliatna thu theih nading khuavak ka ngah theih nadingun kote lungsim sungah khuavak hong tangsak hi. 2 Kol 8:9. 2 Kol 8:9. I Topa Jesu zong hau mahmah napi-in ama zawnna tawh note mihau na suah theih nadingun note hangin mizawngin hong kibawl ahih manin i Topa Jesu Khrist hong itna bangzah takin lian ahi hiam cih thu na thei uh hi. 2 Kol 8:21. 2 Kol 8:21. Topa hoihsak ding bek hi loin mite in zong hoih a sak ding bangin na a sem nuam ka hi uh hi. 2 Kol 8:21. Topa hoihsak ding bek hi loin mite in zong hoih a sak ding bangin na a sem nuam ka hi uh hi. 2 Kol 10:50. 2 Kol 10:50. Pasian theihna tawh kilehbulh ngaihsutna le kipilsakna khempeuh tua galhiamte tawh ka phukpai uh a, lungsim geelna khempeuh zong Khazih thumang dingin salkaih bangin ka kai uh hi. Zokam. 2 Kol 10:50. Pasian theihna tawh kilehbulh ngaihsutna le kipilsakna khempeuh tua galhiamte tawh ka phukpai uh a, lungsim geelna khempeuh zong Khazih thumang dingin salkaih bangin ka kai uh hi. Galati 4:5. Galati 4:5. Ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tankhia dingin Pasian in a Tapa hong paisak hi. Galati 4:5. Ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tankhia dingin Pasian in a Tapa hong paisak hi. Galati 5:24. Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat khitsa ahi hi. Galati 3:26. Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Galati 3:26. Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Galati 2:20. Galati 2:20. Keimah hong it in, keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Galati 2:20. Keimah hong it in, keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Galati 6:7 pan 8. Galati 6:7 pan 8. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Galati 6:7 pan 8. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Amen.